Myriam. Et si on plongeait ensemble au cœur d'histoires exceptionnelles, avec des personnages inoubliables qui te réserveront plein de surprises? Tu es prêt? Alors... et laisse-toi emporter. Il était une fois une pluie fine et douce. Et dans cette eau de pluie, des centaines de milliers de petites gouttelettes. Et parmi ces nombreuses gouttes d'eau, Perline, la coquine. Vivante, joyeuse et coquine, Perline chantait à longueur de journée. On ne pouvait pas la confondre avec les autres. Deux grands yeux ronds, une toute petite bouche, des joues bien en chair et un nez rikiki. Mais surtout, Perline aimait beaucoup les rubans. A-t-on jamais vu une goutte d'eau avec un ruban et un nœud sur la tête, tel un œuf de Pâques? Si vous en voyez une, c'est Perline. Après la pluie, alors que Perline et ses sœurs avaient étanché la soif des fleurs, nourri les racines des arbres et formé des flaques d'eau pour que les enfants s'amusent, toutes les gouttes avaient l'habitude de s'évaporer. Elles remontaient en vapeur d'eau ou encore en poussière d'eau pour s'accrocher aux particules de nuages et ainsi retrouver leur maison. C'est le soleil qui leur donnait l'énergie pour remonter et retrouver le nuage. Et puis, l'orage revenait. Le ciel s'assombrissait et les nuages cachaient le soleil. La pluie arrivait. Ainsi, Perline et ses sœurs tombaient à nouveau pour ensuite remonter. Perline aimait bouger, rire, découvrir et se sentir utile. Utile? Oui, c'était ça son problème. Au milieu de ces centaines de milliers de mêmes gouttes, Perline avait du mal à comprendre à quoi elle servait. Quelle était sa place? Je suis bien plus qu'une simple vapeur, une petite larme d'un ciel qui pleure et qui s'écrase sur un parapluie. Moi je voudrais quitter mon nuage, embarquer pour un autre voyage, monter, descendre, tout cela m'ennuie. Même si je ne suis qu'une goutte d'eau, je veux m'envoler comme un oiseau. Je veux quitter mon chemin tout tracé et trouver ma place. Même si je ne suis qu'une goutte d'eau, je veux m'envoler comme un oiseau. Je veux quitter mon chemin tout tracé et trouver ma place. En plein hiver, alors qu'il faisait très froid, ce jour arriva. La pluie tomba longtemps et légère en flocons de neige. Alors que toutes les sœurs s'affairaient à leur rôle quotidien, Perline se posa sur le bout d'un sapin. Elle allait y rester cachée, tandis que les autres remonteraient pour retrouver le nuage.
Le lendemain, Perline, tombée du sapin, fut réveillée par des rires et des cris d'enfants excités. Entre deux chalets, dans le jardin, des enfants préparaient leurs munitions de boules de neige pour une bataille avec leurs parents. Ah, Perline voulut chanter de joie de pouvoir enfin partir à l'aventure. Mais elle ouvrit à peine la bouche qu'une main la saisit pour la lancer. Aïe! Elle atterrit écrabouillée sur la tête de la maman qui sortait. Oh, secouée, tripotée, lancée, relancée de tous côtés. Voilà Perline pris au piège de la bataille et de tout ce beau monde qui s'amuse. Aïe! Oh! La tête toute cabossée, cherchant son ruban. Notre petite goutte se trouvait sous le papa, écroulée dans la neige, avec les enfants qui lui sautaient dessus. Pauvre Perline, elle n'était visiblement pas à sa place. Une fois son ruban retrouvé, Perline décida de sortir au plus vite de ce jardin. Le vent l'y aida et l'amena sur le toit d'une petite maison, lui permettant de profiter du soleil. À la nuit tombée, le froid redoubla. Alors que Perline avait presque fondu pendant la journée, la voilà saisie par le froid au point de ne plus pouvoir bouger. Je brille, je scintille de partout. En effet, les étoiles se reflétaient dans la jolie stalactite dont faisait partie Perline. Et elle brillait dans la nuit. Tout en elle s'était cristallisé. La star. Perline avait trouvé sa place. Elle devait être une star qui brille dans la nuit. Je suis la nouvelle star. Son rêve n'eut pas le temps d'aller très loin qu'au petit matin, les premiers skieurs arrivèrent. Ah! L'un d'eux, dans sa précipitation, brisa la stalactite de Perline. Elle se retrouva par terre, écrasée par les pieds et les skis de chacun. Oh, pauvre Perline, elle n'était vraiment pas à sa place. Heureusement, son ami le vent souffla si fort qu'il la transporta bien loin de la neige, des stalactites, des skieurs et même du froid, pour aboutir dans la mer. Les courants de la mer et les petites vagues faisaient l'animation du nouveau jour de Perline. Oh, et elle riait de bon cœur. Oh, même si une vague un peu plus grosse lui fit boire la tasse, oh, c'est pas grave. Ah tiens, mais... Oh, berk, mais quelle eau salée d'ailleurs. Et pourquoi y a-t-il des sacs plastiques et des bouteilles qui flottent? C'est dégoûtant. Je vais les suivre. Ils sont magnifiques. Et revoilà Perline qui se balance au gré des vagues, tentant de suivre une famille de poissons multicolores. Attendez-moi. Pas si vite. Oh, je vais vous attraper avec mon ruban, tiens. Mais attendez-moi. Puisque c'est comme ça, je pars de l'autre côté. Tant pis pour vous.
fait-il si noir ici? Oh, oh, et puis ça pue le poisson pourri. Perline ne s'était pas rendu compte qu'un orque géant, en voulant manger les poissons, l'avait avalé en une bouchée. Elle se trouvait maintenant dans son ventre. Pauvre Perline, elle n'était décidément pas à sa place. Un peu plus tard, après que l'orque géant ait pu nager sous l'eau, il eut besoin de respirer un grand bol d'air frais. En expirant, il libéra Perline et de nombreuses gouttes d'eau enfermées dans son ventre. Ouf! Perline se retrouva à nouveau dans la mer, mais cette fois, tout près de la côte. Pour se remettre de ses émotions, Perline décida de faire une pause sur la rive. Elle était fatiguée, triste et découragée. Finalement, elle ne servait à rien et ne trouverait jamais sa place, pensa-t-elle. Je suis bien plus qu'une simple vapeur, une petite larme d'un ciel qui pleure et qui s'écrase sur un parapluie. Moi je voulais quitter mon nuage, embarquer pour un autre voyage, monter, descendre, tout cela m'ennuie. Même si je ne suis qu'une goutte d'eau, je voulais voler comme un oiseau, abandonner mon chemin tout tracé et trouver ma place. Même si je ne suis qu'une goutte d'eau, je voulais voler comme un oiseau, abandonner mon chemin tout tracé et trouver ma place. Le soleil, ayant observé toutes les péripéties de Perline, envoya des rayons dans sa direction pour lui réchauffer le cœur. Mais Perline pleurait. Elle ne sentait pas la chaleur réconfortante. Alors le soleil prit sa voix la plus tendre et dit à Perline: Tu veux trouver ta place ? Tu veux être utile ? Perline, l'eau est indispensable à la vie. Le sais-tu ? Non. Il y a sur Terre des personnes qui manquent de bonne eau et qui, petit à petit, perdent leur force et peuvent même perdre la vie. Veux-tu les aider ? Oui. Tu peux désaltérer quelqu'un qui n'en peut plus et qui, grâce à toi, retrouvera du courage. D'accord. Pour cela, Perline, il faut que tu acceptes d'être avalée, de te donner entièrement pour sauver une vie. Je te laisse réfléchir. C'est à toi de choisir. Je n'ai jamais su ce que Perline répondit, ni même ce qu'elle décida. Mais un jour, on a retrouvé le ruban de Perline,
sur lequel il était écrit « Il n'y a pas de plus grand amour que de donner sa vie pour ses amis. » Perline était racontée par Myriam de Beaurepaire. Pour découvrir d'autres histoires, n'hésite pas à t'abonner sur ta plateforme d'écoute préférée, liker l'épisode et nous mettre un max d'étoiles. Suis-nous également sur Facebook, Instagram ou sur notre site internet www.mettesecoutsdecoeur.com. Et surtout, tu peux parler de notre podcast à tes amis. Rendez-vous dans 15 jours. La vie est bien plus sympa quand tu... Mets tes écoutes de cœur.